ស្អីទាំងអស់គ្នាហើយវីដេអូនេះខ្ញុំធ្វើការ review តាក់ទងទៅនឹងការស៊ីមេដោយសារមានអ្នកឆាតសួរខ្ញុំច្រើនតាក់ទងនឹងការប្រើប្រាស់ TV Auto សម្រាប់ស៊ីមេណាហើយខ្ញុំធ្វើការ review វិញហើយខ្ញុំធ្វើការណែនាំពីរបៀបនៃការ download យើងទៅចាំថាចំពោះកម្មវិធី TV Auto មួយនេះខ្ញុំអត់ដាក់ link ពីក្រោមទេហើយរបៀបនៃការ download គឺយើងចូលទៅ download ពី website វាតែម្ដងអូខេនេះយើងមកចូលនៅក្នុងកម្មវិធីនឹងមកយើងចូលក្នុង Google ណាចូល Google មកហើយយើងធ្វើការ search យើងវាយពាក្យ TV នេះ TV Auto យើង search មកនេះឃើញទេនេះលើគេហ្នឹងមាន website វាចុចចឹងមករងចាំតិចសិនណាខ្ញុំនឹងយឺតអូខេនេះកន្លែង download ហ្នឹងឃើញតែប៉ុណ្្នឹងណាវារត់ចូលកន្លែងនេះហើយនេះកម្មវិធីនេះដល់លមេទេយើងធ្វើការ download មកឃើញទេនេះវាសួរយើងដាក់កន្លែងណាប៉ុន្តែដោយសារខ្ញុំមានរួចហើយខ្ញុំអត់យកទេណាអានេះគឺមានការ download ណាយើងអាចចូលក្នុង Google ហើយ search យកបានហើយហេតុនេះគឺខ្ញុំមិនដាក់ link ឲ្យ download ដោយសារមូលហេតុដោយសារនេះទេដោយសារអា file ចាស់ដល់ពេលដែលយើងយកមកប្រើគឺវាដាក់ទៅវាអត់ដើរទេអញ្ចឹងអញ្ចឹងមកដាក់ file ពីក្រោមហើយអញ្ចឹងយើងចង់បានយើងអាចចូលក្នុង Google ដើម្បីទៅការ download អូខេបន្តមកទៀតនេះយើងបាន file នេះ file នេះឲ្យយើងពលាវាចេញក្រៅយើងធ្វើការពលាវាចេញក្រៅយើងធ្វើការពលាចេញក្រៅរួចវាបាន file នេះមួយទៀតនេះខ្ញុំប្រើ mouse ស្ដាប់មកយកពាក្យនេះ extract នេះមកវាបានជា file អូខេបន្តពីយើងនេះហើយខ្ញុំពលាវាមកបានជា file នេះយើងបើកវាមកហើយវាធម្មតាវាចេញចេះវាចេញចឹងវាចេញចឹងបន្តពីចេញយ៉ាងរួចយើងចុចដល់នេះយក English អូខេហើយឡើយនេះយើងរើសយក Cambodia អញ្ចឹងឈ្មោះ hero យើងបើកទាំងប៉ុន្មានវានឹងចេញបង្ហាញមកអញ្ចឹងហើយណាបន្តមកទៀតបន្តពីបង្ហាញមកអញ្ចឹងរួចយើងធ្វើការកំណត់វាឧទាហរណ៍ចង់ដាក់ hero moonstar នេះស៊ីអូខេចុចលើ moonstar នេះមកចុចលើ support នេះអូខេណាហើយបន្តមកទៀតយើង click ឡើយនេះនេះ sell យើងដាក់មក click លើវាហើយខ្លែងនេះខ្លែងនេះទៅពេលដែលយើងទៅ see mason ចាំយើងធ្វើការ update វាខ្លែងនេះកុំទាំង click ណាហ៊ានអ្នកនរគ្នាខ្ញុំឃើញមានអ្នកផុសមួយចំនួនគាត់ថាប្រើទូទីប្រើទូ TV ទៅវាបាត់ item បើសិនជាអ្នកទាំងអស់គ្នាចូលក្នុងក្រុមអ្នកទាំងអស់គ្នាគ្រានេះណាអ្នកទាំងអស់គ្រានេះអញ្ចឹងមានន័យថា hero នេះវានឹងរត់ទៅលក់ឲ្យ item keeper ណានៅចិត្តជាងគេអញ្ចឹងបើសិនជាវានៅកន្លែងហ្នឹងត្រូវយើងគ្រីពុបវាមកលក់នេះអញ្ចឹង item នៅក្នុងនេះវាលក់ចោលខ្ទេចវា auto ហ្មងអញ្ចឹងករណីយើងស៊ីបានតែក្រៅក្រុមហ្នឹងណាចូលក្នុងក្រុមវិញយើងគ្រីដកនេះសិនណាហើយមួយទៀតនៅពេលដែល hero យើងងាប់មកក្រៅក្រុមអញ្ចឹងដោះគ្រីសិនចាំចុចវាចូលក្នុងក្រុមវិញឥឡូវយើងចង់ទៅស៊ីមេទាំងអស់នេះឥឡូវយើងតារូមេសិនខ្ញុំតប BS សិនតោះនឹងមានអត់ទេណាយើងទៅមើលសិនណានេះយើងមកសិនហើយតាមនំដាក់គេស៊ីឡើងនេះអូខេឡើងនេះអត់មានទេឥឡូវយើងឡើងនេះអត់មានយើងទៅខ្ជូសិនហើយខ្ញុំក៏សូមបញ្ជាក់តិចដែរចំពោះ page Razer Gaming ឬក៏ channel Razer Gaming នៅក្នុងហ្នឹងខ្ញុំមាន admin 2នាក់ណាទី1ខ្ញុំ Razer Gaming ផ្ទាល់ហើយទី2មួយទៀតឈ្មោះជីឡុងគាត់ជា admin ទី2ប៉ុន្តែគាត់ជា admin យូរប៉ុន្តែគាត់តែងតែ reply chat ទាំងអស់គ្នានៅក្នុង page គាត់ online ទេពេលចាំគាត់លេង Hero Steel ដូចថាគាត់សម្បូរលុយបុកអូខេអត់មានមេទេអញ្ចឹងដាក់រូមេសិនដល់គេស៊ីនៅណាទេហើយខ្ញុំនៅស៊ីមេនៅខ្ញុំនៅស៊ីបុកនៅមួយហ្នឹងចិត្តស៊ីមេដល់ម៉ោង4ឥឡូវគាត់បានលុយ75ហើយខ្ញុំតំចិត្តមួយទេហើយខ្ញុំក៏មិនជាបញ្ហាអីដែររបាយវាមានជាបញ្ហាទេតែបានធំក៏ល្អដែរចង់និយាយតែចឹងណា
À, là cái bà thằng nó BC miền này à, là dân xin nó BC bánh lệ à, cái ai mà hay à, nhầm đặt ô tô này con em ơi nè hay bà xin nhận con em nó thuộc tranh thiên ok nó về để nhầm like về dụng lang mau cũng quay nên tao ngóc ai thua ca comment xuống nhầm bàn nghĩ xuống nhầm prap tầm đó đấy bây giờ đọc mối như nói đọc bài ok thảo dẫn hãy cho mưa à, rồi này ca sĩ si tam nhóm năng rồi phía đó cứ bàn mà còn ai kia bay ngọt còn mình tham tàu lương tích kì ngọt ấy giờ đôi PK hái nè ok mình đào đấy dân thôi ca chạy sẵn nè cái nào mày ngọt bay nè bạn ok là dân tao làm xin nhiệt ok là nhưng mà tao này hay nhưng mà tao là bạn thi si hay cái phong độ vay mê lớn à lâu dân bạch tao là tao là ngày dân là chăm si nó nâng tầm đầu này thầm ná dân công tác bài mê bị dạng ngọt á ta dân là tầm nâng ấy mà hỏi tầm ở phía rồi mê khơi nào mê ngọt nâng si thật này hay bắt đầu mà tiếp dân mà lại thì tăng lại nâng rút à vậy thì dân cô thuế này dân chọn app đẹp này hay chuẩn bị add nè chuẩn bị add cho nhà hàng chẳng mà hay ở dân thư ca rung chăm là hốt đó mê ngóp nhưng trực lại ăn đẹp thì mới tiến á anh ấy nhưng ăn đẹp thì sao nữa ăn đẹp vì mình tăng còn gì gì còn lại thì nhóm ăn đẹp rồi này chứ nó phải để dân đô thị tăng nhưng rồi trực ăn đẹp là ní hay đang ăn đẹp là ní ở thằng mê ngóp trực kỳ lại nếu mà cứ si bằng anh ấy dân chăm mơ thì ngọt này chúng mới đặt về mấy chuyện hot nhưng chọn thời cảm đẹp này nhưng mà đẹp thì chọn ai rút nhưng chọn chơi yếu gì thằng đó ok là mấy chuyện ngon ấy hay nó xong vậy phía đối diện là lâu dương tìm hái hai thằng ngóp chọn lớp ăn đẹp gì dùng ok lấy vì trái nhỉ tại sao tỏ áp nâng vì bạn đừng về để trái nhá nhưng khi mà khởi vì auto gì rồi nhé anh chắc mấy tha bị mấy ca ô tô mình đang bật bằng này này tôi nói thì tôi chăm ở mặt tha nó về đại dương mà đó tí tăng nâng mũi sẽ đập xì mấy nhưng chuẩn update lại ní đối diện ad cái bàn này thời gian sau ấy ad vô mong tới tôi mất tiết bởi sao này tôi nói thì tôi mình lại ní đối nhóm thì nó nhóm update tam cái lại xì mà chuẩn luôn ba này thấy bởi sao như lại mấy chuẩn thực cả update rồi ad vô hời nè và tôi mà ngày cao dương mà xì tiết lại nâng tiết nhưng tôi là update là lớn này hề đối diện khi máu cứ bị ô tô xì thêm đó nè nâng à đấy vì chỉ là bị mấy ca xì vậy thấy nhé bị ô tô xí hiện tại chúng mình nhầm đọc cái đó mau nhầm xí xì này cái lô này này nhé hình trong ca xì bỏ mấy miếng tập bằng được ấy nè hay ở đây đã sống khăn nó bị đại hero dương ngọc này là ngon hết rồi chăm ha dương đọc kri ni sân chăm cho chô krong nè đọc kri sân chăm cho chô krong công cho chô krong môn đọc kri tại cho chô krong môn đọc kri mà rồi phía rồi viên đừng lụa ai thêm nên có cái tịch càng lòng nâng vậy này hả hay và mình ngó lấy ai nó về để nhóm like video nó về dục màu bằng bảy để lựa phe là giờ cái mình chẳng nhận ngọc này ai cho tổng mới bán hay là thằng comment xu khi nhóm bán thì thôn bà nhà lên chị ok nên ngọc này chúng ta video này mình đã bật phần này đi con tặng support nó trên này là giờ cái mình bye bye.